Como pueden ver, ya están ajustados lo que son los árboles de leva, ya están a tiempo. Este detallito es muy importante. Ahí ya está lo que es el tensor, ya la cadena está ajustada, ¿sí? Pero este detalle es el que muchos técnicos mecánicos no hacen, por tal comienza a hacer ruido. Cuando uno enciende la camioneta y dejamos este perno con este fuego, miren nomás, ¿sí? Todo este fuego ocasiona al encender ruido la cadena. ¿Qué es lo que tenemos que hacer? Tener mucho cuidado y sacar el perno o el candado. Aquí trae un candado, un pasador, un perno con engranes. Hay que tener cuidado y sacarlo. ¿Se escucha? Van a escuchar ahorita el clip. Un clip. Lo sacamos más. Otro clip. Y es todo. Es todo. Entonces, ya estando ahí, ya se acabó el juego, ¿sí? Ya no hay. Muy importante eso. Pues ya hace muchos años me pasó, y investigando y checando, pues dimos con ese detalle del pernito. Se confía uno y lo deja así. Vamos a continuar con el lado derecho. Ahorita estamos con el lado interior, ¿sí? Están los puntos y punto. Ok, te volvemos con el otro lado.